ang reds. Kung wala galitay kuan katong silupin nga itom nya naibus lutaan maging gama ta ginani mo kay wa may laing kuan wala laing nga choice palit lang kag kuan silupin nga nari kung way baligya katong itom nga ginama na daan palit kag silupin nga kanang sulag shooter nanion ra paghimo ang kuan para sa kuan sa similya kung magkuan kag similya DIY ba sulutan ra nimo god so na pwede na nimo sudlag yuta na kung sudla na para pang similya sa kuan ba sa mga tanong bitaw nga kinahanglan similya nya ang gamiton kay kani yuta nga dinauban kay itom nya na naman ni kuan daan kanang kompleto no nanay kanang abuno naman ni siya nato pang yung similya dali ra kay tubo gikan ra po ni sa expert itan-aw ko sa YouTube ba ana gina guys search ramid dagod ano ni ara pwede ni siya itong similya dahil buslot niya duha ka buok ayos no salamat guys sa pagtanaw.